はい、皆さんこんにちは。今日の動画は僕が通っているベルギーの大学のオンライン授業の様子を紹介したいと思います。で、なぜオンライン授業の様子をシェアするかっていうと、今後ね、海外留学とか、ヨーロッパに留学したい人とかがね、一番気になるであろうコロナウイルスとかの状況によって授業とかどうなっていくのか。一応ね、僕の大学ももしかしたらこのままオンライン授業を、9月から新学期なんですけど、継続するっていう形になるかもしれないので、僕もね、オンライン授業を、自分でも体験してね、いい点悪い点あるんですけど、それを皆さんにどんな感じで授業やるのかなっていうのをシェアしたいと思います。なのでね、気になる方はぜひ最後まで見てください。はい。早速皆さんに何個かオンライン授業の様子を紹介したいと思います。これね、見ていただいたらわかるんですけど、これがプラットフォーム、先生から E メール、メッセージが来たりとか、あとはね、僕が今学期授業を取った科目がダーって載ってます。はい。皆さんにどれ紹介しよう。マクロ経済の授業の様子を紹介しようかなと思います。何でもいいんですけど、こういう感じでね、これはチャプターごとにビデオがあるんですけど、例えばじゃあチャプター10、ビデオ。はい。こういう感じで再生しますと。Okay, this is chapter 10. In chapter 10 we are moving from the medium run into the long run. We will cover in chapter 10 the basic facts of growth, so economic growth in the long run, and then we will also introduce the basic framework that we will use to analyze growth in the long run. Note growth in the long run. You can think about growth in the long run as the change in natural constant until the early 1800s. In the early 1800s, it started to rise, and then basically at the end of the 19th century, so at the late 1800s, it started off and basically never looked back. You have a almost vertical growth or path for per capita GDP in England. So for the relative terms, US with Japan, basically it's 4/3, it's 1.3. So the factor 5 became a factor. こういう感じで、先生はね、パワーポイント、このスライドを元に先生は解説していくっていう形なんですけど、どこにいても、どんな時でも、受けれると。はい、先生はもうこのプラットフォームにこの動画をボンと載せてくれるので、あとは自分の好きなタイミングで見ることができます。なので、ね、別に消される心配もないので、この時にやんなきゃいけないっていうのもないし、ここちょっとわかんないなっつったら、何回も見たりできるし、普通の授業だとね、そんなんできないじゃないですか。そういうとこではすごいいいかなって思いますね。このオンライン授業のいいとこって。で、質問とかがあれば、このね、プラットフォームに先生と生徒同士が繋がれるグループみたいなのがあって、そこにね、質問投げ込んだら先生からね、返事が返ったりして、それをみんなで見ることができるので、例えばね、数学とかの授業の場合は、この問題わからないってある生徒がフォーラムみたいなところにバーンって載せたら、先生はね、回答してね、みんなで見ることができるので、すごいいいかなと思いますね。マクロ経済すごい難しいんですけどね。ジャパン出てきてますね。はい。マクロ経済こんな感じです。次行きましょう。例えば数学とかですね、このビジネス、僕の専攻しているビジネス、すごい数学大事になってくるので。Hello everyone. In this video, I'm gonna start with the final topic for this semester, which will be about linear algebra and also some beautiful economic applications of it. In this first slideshow, I'm gonna talk to you about what a matrix is. A 2x2 with a 2x2 can be added together. A 4x2 with a 4x2 can be added together. But not a matrix. なので、授業もね、こういう感じなので、ただオンラインなだけで、実際の教室でやるときも、生徒がね、いっぱいいて先生は説明してるので、こんな感じの授業ですっていうのをね、なんとなくアイディアを持ってもらったらいいなと思ってます。The only thing that is different is that you subtract the corresponding entries from each other and not adding them. So adding and subtracting, that works in exactly the same way.
Then I'm first going to talk to you about scalar multiplication. What do I mean with scalar multiplication? It means that we will multiply one matrix with a number. Unfortunately, that's not how the power of a matrix works. It's not just squaring all entries inside. Or if it's to the power of 3, it's not just taking all entries to the power of 3. No, that is wrong. Keep that in your minds. That's very important to remember. How does a power of a matrix work? Well, purely easy mathematics, a to the power of 2, it means that we multiply a with a. A to the power of 3, that's a times a times a. And then all you do is you really work out that matrix multiplication. So you're just gonna multiply matrix A with, again, itself. So matrix A times matrix A. はい、こんな感じです。どんどんいきますね。数学はこんな感じですね。で、これに、問題とかがあって、問題もこう先生が全部解説してくれる動画を載せてくれます。はい。じゃあどうしようかな。エコノミックソシオロジーいきましょう。で、こういう風にアナウンスメントつってこうね、試験どうなりますかとかみたいなこういう感じで先生が載せてます。はい。自分的に好きだったチャプター。はい。Social norms function, they functioned back then, they function still today. What strengthens the punishment of a social norm, so the loss of opportunities because people observe you and dislike what you have been doing and show that too, so they give you less access to resources, friendships, notes, whatever. Well, what would probably add up to that is that some people, some of the time, and certainly in the case of extreme non-compliance or deviance from social norms, people are willing to gossip about what happened. So some people have observed you deviating from a social norm directly, and they talk about that to other people. Of course, this probably only happens when it's serious enough or when people talk often enough with one another, so in clique-like groups or networks. The idea in general is that the contempt, negative feelings by the observer is added up with shame by the violator. If you're totally not aware of not complying to a social norm, はい、こんな感じですね、エコノミックソーシオロジーが。じゃあまあ最後、これはエコノミックヒストリーですので、経済の歴史みたいな感じ。Introduction, European Union, EU の歴史とかね。Right, I'm now going to give a presentation about the origins of the EU. America particularly interested in the economic revival. It had a Marshall Plan. Note the importance of that. Note that van der Leyen, the president of the Commission, she's been talking about a Marshall Plan for Europe now. It's unlikely to happen because the Marshall Plan was actually a grant. Everything that the EU has done so far to help countries in difficulty has been a loan. This is how I try to illustrate what sharing sovereignty means. The dark blue areas are areas that are controlled at the national level, like education. Belgium decides how to run its schools or not to. The Netherlands decides how to run its schools. But in the light blue area, decisions are made not at the national level, but by what was called a high authority. はい、まあこんな感じですね。3つか4つ皆さんにこうオンライン授業の様子を紹介したんですけど、こうオンライン授業じゃ、難しいなっていう科目もあります。例えば数学とかね。数学とかはもうこう先生と面と向かってね、やっぱ質問とか多いですし、わからない問題とか出てきたときに、やっぱすぐこう先生に聞きたい時とかあるので、オンライン授業だとね、こう難しいところはあるんですけど、こんな状況の中でもね、先生は定期的に動画をね、アップしてくれるので、僕たちはそれを見てノート取ったりとかね、して勉強するって感じですね。で、来学期っていうか、新年度がどうなるかちょっとまだわかんないですけど、一応ね、できるだけこう大きい人数でのこう授業は避けたいっていうことで、今後オンライン授業が続く可能性があるので、皆さんにこう紹介した感じですね。他の大学のことは全くわかんないですけど、僕のね、こう大学自体は、しっかりね、大きい大学なので、すごい対応は早い方だと思います。
。もし興味がある方は、ぜひね、ウェブサイトとかチェックして、わからないことがあったら僕に連絡してくれたら、できる限りのことはしたいと思います。もしよかったらチャンネル登録といいねの方忘れずによろしくお願いします。それではね、最後まで見ていただきありがとうございました。バイバイ。